Ытыктабыллаах кырдьаҕас Бүтэйдээх олохтоохторо, үөрэммит оскуолабыт учууталлара, выпускниктара, үөрэнээччилэр, эһигини барыгытын ырыаҕа ылламмыт Бүтэйдээх 200 сааһын туоларынан уонна үөрэммит оскуолабыт 130 сааһынан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Оскуолабыт историятыгар Биһиги 11 кылааска оҕотох 11 кылаабыта бүппүт, өйбүтүн, санаабытын тутар, личность быһыытынан сайдар, үөрэнэр кэммитигэр Андрей Николаевич Анисимов, Михаил Егорович Хапытыанап, Михаил Васильевич Сергин курдук дириҥ, киэҥ билиилээх, дириҥ культуралаах үтүөкэн учууталларга үөрэнэммит олох Олох киэҥ аартыгар эрэллээхтик үктэммиппит. Бу биир кылаастан республикабыт араас таһымнаах салайааччылара, улуус баһылыгын солбуйааччылар, совхоз директора, нэһилиэктэр баһылыктара, үс наука кандидата тахсыбыттара. Биһиги ханна да ыһырыттарбыт, оскуолабыт, учууталларбыт үтүө ааттарын түһэн биэрбэккэ кэллибит. Учууталбыт Александр Васильевич бу бэртээхэй кинигэни таһаарбыт. Ону бу кинини эҕэрдэлиибит. Бу кинигэтин тахсыытынан уонна презентация буоларынан уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Үрдээх үчүгэй кинигэ таххыбыт, үрдээн аахтыбыт, үрдээн биһирээтибит. Махтал. Бүтэйдээх оскуолата биһиги аймахха сүрдээх улахан суолталаах. 1898 сыллаахха церковнай-приходской оскуола аһыллыбытыгар биир бастакы үөрэнээччинэн эһэбит убайа абаҕабыт Мэҥэттэн бастакы биир бастакы фельдшер Георгий Алексеевич Аргунов үөрэммитэ, салгыы кини Дьокуускай куоракка бу фельдшерскэй оскуоланы бүтэрэн үлэлээбитэ, кэлин сүүрбэһис, отутус сылларга Бүтэйдээх балыыһатыгар кэлэн фельдшердээбитэ. Онтон эһэбит Николай Алексеевич Аргунов эмиэ бу оскуоланы бүтэрэн баран Дьокуускай куоракка үөрэммитэ. Онтон биһиги абаҕабыт, аҕабыт убайа Испирдиэн Васильевич Шишигин Бүтэйдээххэ үөрэнэ сылдьан 1921 сыллаахха бу Бүтэйдээххэ тэриллибит комсомольскай ячейкаҕа киирбитэ уонна 1922 сыллаахха Олом Күөлгэ үрүҥнэр, үрүҥнэр кинини ытан өлөрбүттэрэ. Онтон аҕабыт кыра убайа Егор Васильевич Шишигин Доргучан бу Дьокуускайга учуутал техникумун бүтэрэн баран Кэннээххэ учууталлаабыта. Нургучаан диэн бу хоһоон суруйар псевдонимнаах киһи этэ. 1937 38 сыллаахха биһи аҕабыт убайынаан Макар Петровтуун бу оскуоланы бүтэрэ оскуоланы туйгуннук бүтэрбитэ. Кэлин аҕабыт 1975 65 сылта 73 сылгылы бөдөҥсүйбүт Моорук Сэбиэтигэр бэрэссэдээтэллээбитэ. Итиннэ Бүтэйдээх бу сельсоветка киирэр этэ. Мин убайым Алексейдыын бу оскуоланы бүтэрбиппит. Балтыбыт Ульяна Спирдиевна учууталлаабыта уонна үөрэх чааһын сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Бу үбүлүөйгэ Ульяна Спирдиевна тиийиэхтээх. Онно бу аҕабыт 100 сааһыгар бу Соторутааҕыта сүрэхтэммит кинигэтин бэчээттээн таһаарбыт кинигэбитин тиэрдиэҕэ. Онон биһиги бу төрөөбүт оскуолабытыгар бары үчүгэйи, ситиһиилэри баҕарабыт.